Jerusalem tha khopi nom chu. Zion chate tulai alenna. Thumkal ka nghah lel Zion khopi. O chu gam lop ding dan ka ngaito le. Muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Ka ngai gam nom a goldeite chu. Hiche leiset hi ngai talouvin. Sun le jan in avahchoi jing ui. Sahkal ka nghah lel Zion la ngai. O chu gam lop ding dan ka ngaito le. Muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing. Pathen koma kipa thu seithei dinga phat pha in, Pathen chunga masapen in kipa thu sei masapen in ahi. Tuni nikho Pa Thangkhopao Haokip kum 50 lhinna birthday maicham chomcha kimanchahna diu jong phat gun tu so hin sim tang kating. Vaihom ding hi Pa Semjathang Mate kiti jongle maiboina khat anei tah jeh in kin gavin kating. Phat phat taona Pu Onkhom Haokip intin, lemna thusei Nu Neikhongai Haokip aloinu intin, vahchoi la Pa Thangcha Khongsai, Pa Thangcha, kipa umin, aban le houlimna tuni birthday manpi pa hon phat hon mang intin, cheu teng vahchoina khat ana ngai kit intin, nungah Thingneichom Haokip intin. Birthday cake cutting hung hintin, cheu teng le vangphung kitna le maicham Reverend Onko Haokip intin, vote of thanks hi Nu Tinleng Haokip, insung jolnu hung hintin, phatcheina le an neh taona Pu Jamkhopao Haokip. Eingailu uva ka Pa hingjing Pathen, Pakai, nalungset kachang uvin tuni nikho tamtah dingin, kana le manna nikho hi henlang, ahiloule thina lhanu le nikho hijongle, keiho cheng tunia hi sanga hilai muna hung kikhop khom cheng, nangin damna neipeh uva, Pakai, chihna Pa Thangkhopao in, apen kum 50 lhinna nikho ho, hin hon ahin neina. Kum phat tah neiya jong angailut cheng, hung kou khom a, hung kikhop khom thei jal un kakipah uvin, namin theng kathangvah in ahi. Nangin neilamkai uvin lang. Tengle tunia Minister hung pang ding, Reverend Pu jong nangin kamalei hin mang in lang, tengle nangma vahchoi la nasa ding pa, sopi pa jong nangin kamalei hin mang in lang, tengle hung kikhom khom cheng jouse kabonchauva, Pakai nangma loupina, tengle nangma kathangvah nau, nangma min loupi kaphondoh nau hitheina dingin, kaphat nau neipui dingin nakoma kataovin ahi. Pakai, tunin kakipah teng uvin. Hilai muna kin neipa, naopa Thangkhopao jong, phat sottah ana damlou hijongle, Hepa, nangin tuni nikho chan namusah ho hi ama jong akipana jal a atoh gon ho ahi. Pakai, Mihem loupina hilouva, nangma loupina phondohna hi jal in jong, ama jal in namin kathangvah e. Hichun, aphat ho jouse nangin neilhah khompi uva, neimapui uvin. Ahung kipat tuni kum napanpi ngai uvin nasa hat lou, kasan tah hijongleng. Abonchauva thakeh la, ihiu Jesu Christa min in katao uhi. Amen. Program enjoy ai tun chu chomcha khat ana khel to jeng u hitin. Cake cutting hi tuhin phat ana pe le rat phante. Tuhin cake cutting phat. FM 2. The wireless device. Birthday boy toh kithopi ding ho hung ding lang cake hi hung cut tau pen phante. The wireless device has connected successfully. Hello, hello, hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday. Pi ho to tau te. Cake an cut te tai ta hi. Amasapen a hi kapi an nesah ding a, aban le aman nang nan nesah ding, nangin ama nesah ding. Tuhin kapi in kapu in nesah. Minister pa jong nesah on tu na. Ka den lang. Ka bol dan ni mipi lam kai e. Lim sa kan het de. Adang hi an jo ting lang le. Kikat mi piu piu tan te na. Pu jong tamsot hen lang. Tuin, limna thusei dingin Nu Neikhohat ana kou hitin, Nu Neikhohat Haokip jouva la sa thei jing dingin Pu Thangchai na got, kigot piu ding sam te. Pai peuva, Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tunin ka inneipu kum 50 alhinna a ngailutna neitah a hung ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phattheina boh soh kei leu hen lang. Nabonchauvin limna jong kahin bol jou pouvin, kangailutna chibai le limna kahin bol e. Kakipah lheh jengin, tuni hitabang phat ho hi kimu lou ding hitam ti hi lunggel a tamtah ana kinei ahi. Genthei hahsatna ahilouleh ipi ham ama ding mun ho ivet le, tunia hitabang birthday iman diu hi lungthim a jong ana kigel phalou ahitan. Ahivangin Pathen phatna hi akidangin aloupi in, tuni chan geiyin ka inneipu hi kum 50 chan ahin puilhung in, tunia hitabanga ikikhop ho hi amantam in, Pathen phatna jal ahin, tunin nangho jong hung lou hiu le chun program hi lolhing lou ding ahi. Ahinla nangho jouse nahung uva program nahung sutoh lou ding jeh in jong, nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei in, abul lang themkhat sei ta ding. Keiho insung hi sei hih jongle chu nahet soh kei u ahi, nahet soh kei u ahi, helou jong um behseh kei u ahi. Kum 2020 a kipat hin ka in nei pu hin dammona nasatah in nei tan. Phailanga hin dialysis bol in hapta khat le ni vei, kah le thum vei, ajo lou kah le thum vei akiche in. Chuna chung chuna chun ipi pi ham test bol ding aum phat le, hapta lhung tia chu kilhei ahi. Hichea jong chun, ka gel le hahsa mama jeng in, hichea, gari a, ahilou le, hung pha, hung pi leu jong. Solar chunga jong kipa thu kahin sei in, adang dang jong tampi aum in. Amaho jouse chunga ahung ho hin na hung lou jong le, tunia hung lha lou ho jong le, naboncha chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Hiche lai aha dammo lai chun, hemodialysis hi aman athoh jou poi. Hiche lai agin chu, tongset ahi. Insunga um jong, in a um jong le, lupna lup nom lou, bed sunga lupna. Hitia chun, bang lang a ngatna chutia chu imu mu jeng ahi, ahile. Kihoupi ding jong um lou, thu isei jong le mi donbut ngah lou. Ahilou le, hiti chun, ichanga, iham jong le, thu isei jong le, ichanga kihou ahi. Hiche lai dinmun chu ka gel a hile, Pathen in eilungset nau hi aloupi behseh. Hiche ama dammo kivil uvin gari accident a hi, ni vei thum vei lang katoh uve. Ahivangin, hichan gei dinmun a eihin thoidoh uva, eihin hongdoh uva Pathen hi jeh in avel vel in Pathen koma kipa thu kahin sei in, Pa Pathen thangvahna sangpen kape nahi. Tunin hitabang phat hi mu dinga kihi lou manga jong Pathen in eipui lhung jeh uvin kakipah in. Tuni hi, sah le lhanga, ahilou le u le nao te ho jouse. Kasei nom khat chu, tuni hin keini kalungna hon aching poi. Ajeh chu, keini hin October, November langa pat a chu kivotna kanei hon ahitai. Ama hi athanom behseh in. Pathen in damna eipeh a kum 50 chan eimusah a le, nei le neilou thu aumpoi, vet le tham hijongle la tin ka birthday mang te tin. Ahivangin kin kana donbut poi, ajeh chu kalungham behseh. Asei chang le chun kei chu ka u sim in eivu ji, ajeh chu neilou ti jeh chu. Ahile, koima koma jong kasei ngam hon poi, hiti chun, kalungthim a chun kakigo hon in ahile. Ale achai chai na hin kaboi mama hon tan, manglou dinga hi ka um hon ahitai. Ahinla Pathen in anoi ho lungthim a thu ahin sei chun, amaho group khat aum uvin, amaho group chun ahin podoh uve. Tuni nikho hi amaho jal a kimang thei ahi jeh in, anoi ho jouse chunga kipa thu kahin sei nahi. Hitichun tuni nikho iman thei nau hi aloi ho jal ahin, tunin keinin jong mi tamtah kakou nom hon in. In langa Matijang langa ho jong kou lou um in, ahilou le Sila langa jong kou lou um in. Hijongle kakou chang chang kipah tah nei hung lhahpi jeh uvin achung uva kipa thu kahin sei kit in. Akikou lou ho jong hi, ipi ham, akikou nom mama ahin, kikou jou lou, ti ding ahi mai. Hijeh chun tuni nikho in, kapau kum 50 ahinna mulou dinga, ama jong kingaito talou, ahile, eiho jousen itahsan lou nung uva Pathen in tuni chan geiya hinkho koi a damna peh a ilah uva lhah thei a, a birthday te ho iman thei jeh uvin, kakipana sangpen Pathen koma kavetsahna kimaicham nalou katin. Tuni hin seithem hilang kasei ding atam atam ahi. Kei chu kapan, kei pang pong kati le aman, nang lom lom napan lou ahi, nang pang in lang, asei thei dang dang nao te, pa jong um in, amahon jong asei thei, sei nauvin te, ti jeh a chu kahung ding ahin, kasei lou jong tam, kasei doh lou jong tamtah um in, seithem lou kahi jeh in, nei hethem uvin lang, alhing kei jin nei lahpeh uvin ti chu katemna nahiuvin, kipa thu ahilou le, tucha ho adang danga kipa thu, ahile, jou langa phatchaina a sei ding man sei tan tin tuin, mol tah a kaseina hijongle, kasei khel lam le, kingaidam u hitin, kasei nom, kipa thu kahin seina, kichan chu tante, kakipah e. Peu hitin, Pu Thangcha lasa dingin kou pai tauvin. Nia lasa a ikikoudohna hi, lasa thip jeh jong hipon tin, tuni birthday imanpi pau, ama hi kei dingin kapu ahin, Matijang a ana um lai uva konin kei jong kana kihetpi in, jolnei la kana sah lai chun kathusim lhon khat kasuhmil theilou aumin, chuchu ipi ham itile, Tun Lamka muna kium tah vangin, chulai chun Lamka kiti le, loupi mama in. Kei jong chun helou sasan Lamka kahungin, ka first step, Lungsung Mitlhi kiti khat kana bol in ahile. Koi kiti so sa ipi kibol dem ti jong kana hepon. Chea chun kapu in eina lamkai in. Pu Letchamang koma eina puiyin. Mi bol kha lou beh kiti mai le, a insunga chun pon kasilpi uvin kathenso sah uvin. Hiche tin chu kana bol uvin, kanung gel le, hitabang kana kiman phat lai a pat a chu, eina geldoh a, eina ngailu khat pute khat kanei ahin, tunia hichan chan birthday mang talou dinga jong, mi tampin ana gel nunga aman thei pa a, kei jong in geldoh kit a, lasa in kou pa hin, kakipana chomcha kasei ahin, an jong abol deh pon, kei jong le, kei jong kihol talou va kana um ama banga hi. Chulai tah kala sem Zion khopi chu het sao khat sao te ti hi kalunga um e. Ahi chu sound jong hi ahi khat be pon. Hichu kati ahin, Pathen loupina ding jong hin tin, phat mun kanei na, vachoi la Zion khopi ti chu sa. Lelha a si tho hial lang Jerusalem thah khopi nom chu Zion chate tulai a len na. Kan ka lel Zion khopi. Bom chu kam lo in da ka ngaito le. Muthim um ta lou Zion khopi nu phatsa te le na. Hiamui lung chu a vah jing jing. Ka ngai gam lou ma khun dei te chu. Hiche leiset hi ngai talou in. Sun le jan in a vahchoi jing ui. Sakal ka nga lal Zion lam. O chu gam lou ding dan ka ngaito le. Muthim um ta lou Zion khopi lou phatsa te le na. Hiamui lou chu a vah jing jing. Ken jong leng i leiset a. Sot talou ding o ka hinkho. Tonsot khopi Zion ka lhun ding. Sachim bol le ken Zion lam. O chu gam lou ding dan ka ngaito le. Muthim um ta lou Zion khopi lou phatsa te le na. Hiamui lou chu a vah jing jing. Jeremiah bung 32, chang 27, kei hi Pakai, mitin Pathen kahi, kei dingin ima ahahsa poi ati. Tuni Pakai dingin imacha ahahsa poi na. Amen. Kadot jing ka lungtup gamsung. Sun le jan in ken ka ngai ngai jing. Ka bang thei him him poi ka ngaina. Ngai chim poi ken Zion khopi. Om chu kam to ding ta ka ngai to le. Thim um ta lou Zion khopi nung lhatsa te le na. Keu hoi dong chu a va jing jing. Thim um ta lou Zion khopi nung lhatsa te le na. Keu hoi dong chu a va jing jing. Amen. Ka kipah e, loupina. Pu Thangcha chunga kipa thu isei uvin. Kum 100 alhinna birthday a jong ana sa dingin i kitim pei utin. Tuin, tunia birthday hi manpi u Pa Thangpao Haokip houlimna nei dingin ana kou utin. Cheu teng le phat chomkhat, kei tabang kipana jal a phat mang nom ho dinga phat chomkhat hung kihong ding ahin, ana kigong utin, tun Pu Thangpao phat na pe ute. Ka kipah e, amasapen in, tuni nikho, kum 50 chan eipui lhung, amasapen in, i Paw Pathen, hatchungnung thangvahna kahin pe ahi. Tuni nikho hi, mang dinga kana kigel talou. Chunga Pathen in kahinkho ahin chin a. Tuni kum 50 kalhinna birthday program ho. Moltah jong long kigonna, eingailu sang themkhat nahung uva, iman khom jiuvin jong avel in Paw Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni ka program hi, ajuh in, aloinun asei tan, October langa pat a chu kana kigon ahitan. Program jong abona kagon, kouti jong abona kagon, thilpeh jong kagon, soh kei. Nei hi jong lang sum pa kalah ding, bong khat kachoh ding kagon, kabol ding ahitai kana kigon. Ahinla aphat ahung lhin le. Thengsel kisei jeng te. Kalung kichai, kalung lah aphat hung lhin. Ahinla kalung man jong hi lhakhat na 50,000 vel ahi jeh chun. Mo noise thei thil ahipoi. Abanin, vannoi hoi bol ding lut ding ahung kit in. Paomi Lendai admission ahung kit le, Paokai Jenri lut phat ahung kit le. Kagel le, kalung atong behseh jeng in. Kaloi koma chun, ka birthday man diu hite kana sei lele ahi. Ahinla aphat ahung lhin kon in kaboi ta. Kei jong kisei ding da hen lang, kimong ta hen tia kanom ahi. Thangkhouvin video call ahin bol in, na birthday chu iti ding tam, ati. O pu, kasei ngam lou khat, nei seidoh sah diu ve. Imung ding kagon ahitan, iman da tante, ajeh chu kaboi tai, sum le pai jong kaboi tai, katin. Ahung kikhom. Hithei ponte, iman diu ve. Chiphat chu tho lai hin, ahin rong le, neo sin un pi vin. Tunia hi, man lou dinga kan koi chu mo jal a, iman thei ta jiuvin, o pu loi ka loi ho sunga, kipa thu sangtah in kan phung in ahi. Na het soh kei diu ahi, ti hi, damlou in kho kana mangin, dialysis kahung kibol kal hi tu kum hi kum li ding ahi tan. Kan theina jat chom chom kahin toh in. Atamjo damdoh ding jong nei koi pouvin tin, ti jong ka kiging cha pon. Chule, ati in, Sijang ICU a ka um a khu ka ne thei. Ka lung a thil dang a kilang. Lhankhuh le le. Ka kibui nin lhankhuh le le chu ka lung e, ka mu ne. Hiche le le chu ka lung a chu chen chen chen, hei mil ta ne ta chun ka gel dong le. Ka lhankhuh chu ka mu mu jing chu. Tu sung ma kibol te ding ahitai, kichi te ding ahitai, ti chu ka lung a ka kigel lai ta. Hiche pa chun ka lungthim ahi. O Pakai, ka hinkho hi, na thu thu hi, na lah jong le nang pu hi. Na hin lah. Ngaidam in. Ka lungthim ahi ta. Leng hi Hezekiah pon ahin, kum 15 na jop te pia ahi. Tunia hi kei in ko jong na jop mo lou ham. Ka lungthim ahi. Pathen koma ka taovin, leng Hezekiah chungchang ka gel in. Kei hinkho jong hi Pathen in phasah le ajop be thei nalai a. Ahinla hinkho vang chu Pathen thu thu ahi, kei bol theina ahiupoi, katin Pathen a ka tao. Ahile, ajing nikhat jouvin, hiti chun thu kanei, nurse ho koma, ka loinu in koupeh uvin katin. ICU a chun aman akou. Hiche thudoh ni lai le kanei. Hitia nei polut lam. Anina, sum mo ana kilah. Ti le le chu ka, adang ka kihou. Ahile hiti chun, thi dinga ka kigel ka hinkho pi chu Pathen in, nang a jouse taona jong hin tin. Hiti chun, o lo le nang si, ong si. Thi dinga kigel mo mo pa chu tuni nikho hin nang la ka dingdoh in. Pathen in kum 50 jong eimusah tan ahile, ka kipah in, avel in Pathen ka thangvah in ahi. Ka damlou sung hin, mi hon eingailu in, nangho jouse jong neingailu uvin. Jingkah a pat a nilhah pung 8 pung 9 chan chu taona ahi. Khat ahung le tao, khat ahung le taona, khat ahung le taona. Ahung a dinga chu khatvei bou bou hin, kei a dinga chu nilhum kei ahi. Hiti chun aphat sen, taona achai chaina chu kahung chim chu. Achim a kachim jeng. Hijeh chun, kan kute koma kasei jeng. Kei chunga taona kimang hi, kei Pathen in la phatah in taona taovin ka ngaichim tai ding kati. Taona kiha ben mong mong hi. Hijeh chun tuni nikho hi taona jal a, kahung vale thei a. Nangho masanga jong kahoulim thei a, kadin thei ahi. Chule kum 50 jong kamu thei ahi ti taona jal ahi jeh in avel in Pathen ka thangvah in ahi. Ka gel lai le tuni nikho hin, mihem hinkho kiti hi Pathen khut a um bou ve. Eima thu ahi thei poi. Athi ding hilang kei jong sot a kathi ding ahi ta. Dialysis kibol ho sese group khat kanei, WhatsApp group. Hiche WhatsApp group ma hin message ahung atam jo hin, iloipa hi ju abei tai, hi ju abei tai, hi ju abei tai, hi jing jing. Aban chu kei kahi ding ahi ti chu ijong kigel chu. O, aban chu kei kahi ding tai me kiti. Eiho khosung jeng a jong dialysis patient hi mi nga kahi. Mi nga, mi gup ahin, mi gup lai hin mi nga chi. Hitobanga chu nat gimnei tah, nat phailou tah khat chu kiching ahi. Ahinla Pathen jal in, tuni nikho hin kei jong kahi lele thei tan ahile, kakipah in Pathen ka thangvah in ahi. Ipi hile, kadammo sung kahinkho man dan le, tuni kum 50 kahin toh kilhon hin. Jani jingkah chun, kalungthim a hin, poetry khat jih ding ahung kilang in. Hiche kajih chu kahin sim jep e. Lungmit a kamu kadou lhan, lungmit a kamu kalhan khu, tina. Tahsa dammona khun lai kaloi lajin, tahsa dammo a lupna kalup lajin, laidip adam e, mitin nunnup laitol alen muing. Miho nom a hinkho aman kamu tengle kadip adam e. Len ding la nom ngai ing, hinlah jaitha nem ing, son ding neilou. Len ding kanom in ahinlah, tha kaneilou jeh in kajou poi. Lungmit na kagaldot jeng o kadoulhan. Tumpon sil pumin lunlhin ei chu. Hiche hi, ijat ham khat nin chi ding ngai koi phat hi. Pon hung sil. Hung thu ji, hung silpi ji te ho. Mitlhin kalung e. Kaplou thei kahipoi, o damlai tumpon. Damlai a, hinlai a tumpon eisil hi. Kaplou thei kahipoi. Angkoi in hinglai puldouvin, kalai bang theilou. Kaji in kahinlai puldouvin, aka bang theipoi. Lhem ding gel in lang, lhem ding gel in la, lhem theilou. Lhep ding kago in, ahinla lhem theipoi. Lungmit na kamu jing o kadoulhan. Hinkho thimang jing ta ding sa, lunlhia kalun lai. Kahinkho thi ding a um sa, lunlhia, mitlhi lungkhuma hinkho kaman lai. Chungmangpa lungset san jal in, ahung soh kit e chungto nisa. Chungmangpa Pathen lungsetna jal in, themkhat damdomna kanei e kati. Lunglai a chamjing pen kum sim, 50 gelphah lou a kamu. Kagelphah lou kalunga kana gel jing kum 50 kamu. Kathangvah e, Pa neipui vanjom peh jingin. Pathen nang kathangvah e, maban a neipui jingin. Jani jingkah chun, birthday program man ding tum hin kalungthim a hung kilang hiche Jaila hi. Adang jong kasun kha poi, hiche amasapen in lai e. Athu adih dih lou, ngai ngai lou jong kahepon. Keima lunggel a hung kon ho. Kahin simdoh tunin kum 50 kahin toh kilhon a. Kahin simdoh hitin. Kakipah lheh jingin tuni nikho in, ei ngailu chang ho jouse nahung uvin. Kakou nom tamtah um ahin, kakou jou pon ahi chu. Kei a kona ima cham thei talou jin, loi le pai ngai tahtah ho jong kakou jou poi. Tuni nikho nangho jouse nahung uvin kagel a, kakipah mama jingin. Hijeh chun, tuni nikho hin, Pathen in kum 50 chan eipui toh kilhon in. Pathen hi apha mong mong e, asate taona asang e ti tuni tuni. Kum 46 kalhin a pat a dialysis ni. Hichea kalunggel chu kum 50 bang hi mong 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 pong kate. Hiche kagel. Ahinla Pathen in eipui tai. Tuni nikho in Pathen koma kakinepna kit chu. Ka pension ding kum 14 ahi. Hichan hi Pathen in eipui ding hi kakinepna ahi. Nangho jousen jong kamu thei dingin Pathen in neitaopi uvin ti chu kangehna ahi. Tuni nikho in kadamlou sunga eikithopi lou aumpon. Sum le pai a eikithopi jing chule taona eikithopi tamtah aumin. Hiche lah hin. Nei. Adang hi aum naipoi themkhat. Kipa thilpeh neocha le kape nom in. Amasapen in, Sasangpu Pu Onthong, ama hi, family nu in. Ama jong hi dammo a hinkho kaman a, kijenna ding sum le pai kanei lou laitah in, dangka lakh khat eihung pe. Kamchang jing a jong kakipah e kati kha nailou, tuni nikho hin kipa thilpeh pon khat kasei. Tuni katin dan a pa min din pa kum 50 lhinna birthday. Tujen Envelope khat kahin pe nom e. Abanin Doctor Seikhonlen. Ama jong hi kaboi jouse na, kangaichat jouse kalah lah jing, ijat kalah nam kahe pon. Kadon le kahe te man. Lakh 5 val hi ama hin eipeh don e. Dana jong eisei pen don hin. Abanin Doctor Sania Thingboi, ama jong hi kaboi seh hon le, alou thei lou a, asakao kaso hon. Tule, pe hon le. Abana hin Saikot MLA pu, ama jong hi Daka 50,000 in pe hin, pung 3 le pung lut ding ahi ti, hung lung nai hin. Chule Hinglim MLA pu, Pu Lenjamang, ama jong Daka lakh 1 in pe, kahung ding ahi ti hung lung nai hin. Abana chun Upa Gin, ITLF chairman pa khu. Ama jong hin, hi, phone kabol in. Upa Gin, lou lah ni sung kanei ta hi. Ijat tu nam ti. 50 lut ne. Kahung ding ahi, ta tu na hung in 50 in choi. Ama jong hi hung lung nai, hung lung nai. Kahung teitei ding ahi ti ahin. Hiti chun sopi u le nao, ngailutna jal a hi tuni chan hi kijen thei a, lou kakichoh a kijen jen kahi. Hitobang a hi, nikho kimang ahin, eikithopi ho jouse, atin amaho jong chung uva, pa tu kongin, ahung phat nau le amaho jong chu min thilpeh na kibol tan tin. Hiti chun ima koi a dingin thilbol toh kanei pon, koi a dingin thilpha jong kabol doh jou poi. Ahivangin la, hiti chun miho lungsetna kachan ding kaget kakipah in, mabana jong hitia chu, kei hi tua hi, kalhei le vanga hi, kachunga lut hi, tang deh nailou in, angei ngei ding nalai ahi. Ahijongle, Pathen in hatna eipeh a kalhei le thei a, hitobang in kho kaman hi kaget le, Pathen lungsetna ahi ti avel in kaphongdoh in ahi. Hichun tuni nikho hin sei ding tamtah chu kanei ahijongle, athupi pen chu Pathen in hitobang kum 50 chan ahin pui kakipah e ti chu athupi pen ahin, achaina dingin tuni nikho a kin thempu dinga kana ti Reverend Onkho Pastor pu, ama jong kin le dong tamtah nei jongle ahin dalhah a, ngailutna jal a hung kalson jing chunga kakipah in, ponsil neocha jongle kaloi nu hin sei kipa inte. Koima chunga jong thilpha kabol lou hih ve keiho hi. Hitia hi, mi kithopina ngen a hing kahi. Kaseidoh lou tamtah eikithopi aume. Chunga jouse jong tuni koi um hiu jongle, achung cheh uva kipa thu kaphong nahi. Chun tuni nikho a hitobang a kum 50 birthday kamanna nikho a. Chule, hin seibe kit lang. Tuni nikho a hi birthday cake jong hi kakigon uvin. Ahinla hoilang langa koi kon nan chu ham, ijat lam kon kisun tu kati jai. Tuni nikho a birthday cake eigonpi ho jouse na chung uva kipa thu sangtah in kaphong e. Tichun tuni a dinga chomcha houlimna kanei nom hichan chu hin tin, seikhel lam le Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Amen. Tukal mi suna thei dinga birthday man diu le, kithi ding kichoi u ti ven sei masat diu hi. Mi jat lam khat na ding so ani. Tuin kipana jal a phat mang nom i um kha uva le, phat vang sot lou dingin chomcha cha phat mang dingin, koi tabang phat mang nom ho phat mang diu te. Program a mang chom lou ho. Kipa umin. Pathen in lungset uvin kum 50 chan birthday kan thei ji masan Pathen thangvah in um hen lang. Thu tam sei pong katin. Kipana jal a kahung din mei mei hin. Birthday kimang la hin jou a kon ta pan sei bang chun. Birthday nei pau hin thu sei le mi jouse lung a tong khai. Ipi jong le, tua kum 50 hin, khovei le tua sang hoi jo, hoi jo iman diu hi kinem ding ahi. Hichu hin tin, birthday dang a kichai hile hin, kisakhao kiso, so, kiso, ni kipe le kichai hin, ahinla. Tuni birthday hi achom be hin. Hichu toh kilhon chun, ken a thilpeh neocha kanei nom in tia chu kahung din ahin, kanu in, peh nom pi ham hichu hin tin tin, hichu kei phat kaina tan tin. Aban le nu lom nalai jong le. Thu sei louvin keini jong thupeh, U Thangpa kum 50 lhinna birthday iman thei jiuvin kipa vetsahna puan kan hin silpeh lhon inge. Pa Malen pa hi, kidney transplant ding ti a da kei. Masanga hi, ni thu ve, ki plan ahi nei vang fel fel jingin. Ahivang tuan Pathen in sela damsel in. Ahung vah le le, ahung vah le le tin. Masanga chu na um ji, kivil ji ama la in vil ji u tan. Sa improvement um ji. Kum tampi hing hen lang. Tile hin chu sei man Pathen khut a um ahin. Ahivanga in lai sa hi investment ahi ding. Tiva i toh jat chu vana mu di, ti bou chu i jing ta dang ko. Ei chu va thil pha bol jouse chu, van gam a mu diu. Kinepna chu chu mang thei lou pen. Thil nei jouse lam jouse chu mang thei hin chu ma chu. Lunga ha gel behseh ngai. Nang chu gel, gel le chu. Chamkimna, kipana kinei thei ta. And tu hin khat, hin boi toh. Ipi neocha kanei nom hon e. Chi, ama pa pi toh pi hon. Tan kahe in, thusei nom tampi kanei jongle, sei tapong katin phat lou in, thusei thim kahi lou toh. Kalunga kilang tinten khat um in, tuni birthday cake, birthday a kaman panna la, birthday cake tamna pi nahi bana. Birthday a jaila isem hi, tu chunga kahen ni hi. Hiche hi asempa hung in lungset tah in hung dingdoh hen lang, hung le hen lang. Ta kono min, tu la boina. Ama hi, athu hi lungsim tah hung. Na thusei hi lungset tah in request bol a kahung bol ve o. Nge ti min lang, athusei, ajaila sem hi, lungset tah in, wish an bolna hin na. Hiche hin sim ba hen lang explain a jan bol tabang chun bol tin le. Chu kipan, jala chu mipi adang a helou bol no he tin kadeisah jal chu kahung ding ne tin na. Chan chu hin tin, sei nom tampi um jong le chan chu na pot tang kati. Aban le kasei nom khat um in. Apoimo tan tan khat na. Ni jouse lai i din u hi, hung boi din thilpeh nei jouse na. Nom jouse. Yes ta ta in kain ta ta na. Hichu ol le, program kichai lang le, hoilam khat arrange bol la ding khat dingin am ti jong le tin chu le request ngen a kahung ding he. Request. Pen nikho chanpha kati in. Hichu tusun a kan chi ahin. Lungching Toingai U Thangpau, Thamjang Setna, Janggam leiya. Jaitha Chonpatnem, Jangmana Sun, kum 50 lhinna pen nikho mel a namu. Nadam kumkho sot hen, lonchan man o. Ngailai jon cheng hui khom a nalot, napen nikho chan phan in. Buldat phungpha banga, phunglun laiya pah jing din. Chungmangpan limso lang napu intin. Phunggol um i bel thei din nasa hen. Damlai nit nom tangko lam nin. Khangdon pallai nusi hijongle chun. Choiphal gopang ham din, banjal jaitha hat in. Nam lengvai in dogal melma do lai in, nalai jon in, jemkoi tongkai in, kahin sam e kipapi nikho pha. Hiti chun kahin jih in chomcha hin hilchen ing kate. U Thangpau hi, sot a pat a kana het ahilou vangin, khatvei vei la kikimuto in, hiche a chu, adammo thu kija jing jeh in, imacha bolpi thei kanei lou jeh a chu, kalunga kachin jing, kasopi kangailut, U Thangpau kati ahin. Hiche vangset hamset namun gam leiset ahin. Dammo veiset jeh in, thalha sam in, ma nason jing in, kal nason jing in. Ahinla, tuni kum 50 lhinna pen nikho namu jeh hin, nadam kumkho sot hen lang, nahin chen, nalou chen, mang hen tia hi, phattheina kamchang a kahin jih ahi. Tuni nikho a, sopi sanggam u le nao toh, hiche pen nikho chanpha lop dinga, mi jat nahin huikhom ni hin, abul dat da, thingphung khat bangin, sopi sanggam u le nao toh, hingkhom thei dingin, pahcha bangin pah jing in lang, hiche a ding chun, chung Pathen in phattheina boh intin, sopi sanggam u le nao bel thei din, hinkho mang jing in, ti chu phattheina kamchang a kahin jih kit ahi. Chule, hitabanga damlai nikho a, nikho loupi tah khat naman ni hin, akum hi kum 50 ahitan, mihem hinkho a dinga chu khangdong hinkho hi adalhah a, ahen lang ahin man not ahitai a chu, khangdon pallai nusi hijongle chun katin. Hiche khang chu dalha hijongle chun, mihem khat in gophal hoitah khat akichoi a, hiche hamtah chu manchah pha hi bang chun, nang jong hat ni lang hi in. Chule, hitabang nikho iman lai u hin, inam u hin, gal idou uva, hahsatah in hinkho iman u hin. Hiche gal lai hi jing jongle, nasopipa hin khutjih in, ahilouleh thucheng in, kipapi nikho pha tin, phattheina kamchang kahin lhai tia kahin jih in, tusun a chomcha a kahin jih chu kahin hilchen intin, Pathen in ama ding le eiho jouse a ding phatthei boh peh tahen, kakipah e. Kei le kei phat hung kipe kit ding e. Ka dalhai. Ipi le tuni kei jong Pathen in kum 50 chan ahin pui toh kilhon in, Pathen in kanu le kapa thahat tah damna apeh lhon jeh in jong Pathen kathangvah in, kanu le kapa ilang in khatvei hung dingdoh kit le kipah inte. Kanu le kapa hin kei sangin ahat nalai lhon in, tunia kin kum 50 kamu ni amani khangthah tah, hat tah amu ni, avel in Pathen kathangvah in amani chunga kipa thu kahin phong e. Birthday man hi chapang langlou in aman a kahet ahi. Tuni nikho Pu Thangpau birthday invite kamu jeh in Gopikote family kabol uvin kalhanom in kahung lha thei pouvin. Kahinkho a keiin birthday khatvei sese kana mangin, kaloi ho toh 50 ngan kadong khom uvin. Ahin kaneuvin birthday cake akhe kha poi. Hiche chu birthday. Ahin tuni nikho hin kipa um tah in Pu Thangpau in birthday manna hi, Gopikote family in jong thilpha tah kape nom uvin. Gal laitah, sum hah laitah le tamtah pe thei ahi. Tu sum hah laitah a kipe kham kham hi tamtah sam ding jong kahin ti min ahi. Loupina Pathen chang. Amen. Dang um talou hintin, program aban a chalu tin, nungah Lhingneichong Haokip la sa dingin nakou uvintin. This connection wireless mode. Acha, acha, acha. Tua ding le, mipi ho jouse dingin phatthei boh kit tahen. Tunia, pen nikho imanpeh pau, Pu T.S. Thangkhopao Haokip, ama phat birthday ho imusah uva, damsel a damei utin, ikhop khom thei jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna ipe masa u ahi. Hijongle Bible chang mun khat hin sim pai kating. Disconnecting wireless device. Psalm number 3na chang 5 sim inge. Keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e. Pathen in athu isimdoh ibon uva dingin phatthei eiboh kit cheh tauhen. Tunia chulai muna imu hi, i program u ivet a hile, Pathen in damna eipeh jeh uvin, ikipah behseh uvin, ilhiu alungin, inu gui u abing gamin, thusim lasim chom chom in toh hi jeh uva chu hung hin tin, hijongle eiho hin kidang isah u hi paomo louvin, mihem khat accident atoh teng le khun akidang tave o tiuvin ahi. Abang teng le mihem khat ahung thi teng le khun, kati jo, chinu chipa pi chu jan hi dunga kimu a, tukah hi ti tam tin kidang tah in isei jiuvin ahi. Amavang nilhum lhum a gari itol uva, accident louva imu hi kidang jo ahi. Chule tunia birthday iman uva ihin u hi kidang cheh kit. Ithiu hi kidang ahin, akidang jo chu ihin u hi. Ajeh chu thi chu mihem khat in jong mihem khat in kithat thei. Mihem in thina hi timai ute, kikaplih thei. Amavang chu athi khat chu mihem in kisuhing thei lou ahi jeh in, ihin u hi miracle lah a lenpen khat ahi. Hiche hi koi jousen igeldoh ji lou ahi. Hichun tunia birthday ibol thei u hi thil kidang lentah khat ahi pa chu iga seinom u ahin. Psalm lekhabu isim uva chu, keima ka imu jin, kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jin kahung thou kit e, ati ahin. Tua hi eiho gel a hi bu ineh jeh uva ihin u, tui idon jeh uva ihin u, hui ho ihoplut jeh uva ihin u, isung uva thisan aum jeh a ihin uva ilah u ahi. Scientifically a chu dih tei ding ahin, adihmo e tina jong ahipon. Amavang athi ho khu ina bu dimset um ahin, asunga jong thisan dimset set jong um ahin. Chule athi ho khu a in uva jong Sintex dimset set don ding um ahin. Ahivang athi thotho ahi. Hichun avetsah chu ihin u hi tui jeh ahipon, bu jeh ahipon, hui jeh ahipon, thisan inei jeh u ahipon. Hiche bu le thisan le hui ho chu Pathen in eiho dinga hin theina dinga phatthei eibohpeh jeh uva ihin u ahi bou ahi. Hia chu Psalm lekhabu in, keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jin kahung thou kit e ati ahi. Hichun tunia hing jouse jong hi isung lai kil uva um, ikengto a pat a ilubum chan uva um ho, organs ho hihen lang, cells ahilou jongle tibah chom chom inei ho hi, hiche ho inei jeh uva hinga kila louvin, hiche ho jouse Pathen in ahoidam jeh a ihin u ahi bou ahi. Hichun tunia U Thangpao kum 50, half century, kum 100 na tulai cricket term in kisei hen lang le ama hi half century chu chu hung hi ahi. Hiche ho jouse ivet a le, tuni seivin lou le ai jong ahi nai, lou le ai chu doctor hon phatecha treatment eipeh u ahin, amavang doctor them lou them ai them ho jong Pathen in phatthei aboh a, lou le ai ho jong Pathen phatthei aboh jeh a idam u ahi. Akhuti lou le jou in jong isei tauvin, dialysis kibol tamtah jong ache masa jong um ahi. Hichun tunia idam uva ihin u hi, Pakaiyin eihoidam uva, eivah jeh uva ihin u ahi, ti pa chu ahi jeh in birthday iman u hi, Aloupi lheh jenge ti chu iga tahlang uvin ahi. Abang chun ahile, U Thangpao hi damlou ahi, ajon jong aman aseiyin, tumpon tamtah, gapu jong tamtah um dan ahitan. Ama chunga hin, kipang thei jing henlang hile vang ilungna chim ding ahi. Ahivanga kon ija het nam. Tua hi ho gel a hi, tuni birthday boy hi, damlou ahin, ipi ti toh o, tia hi lung um ahin. Gel theilou le sei theilou hela, ama hi eiho lah a damsot pen ahi jong bailam nalai hi. Ajeh chu mihem hi, ihinnau, idamnau hi Pathen khut a um ahi jeh in. Hijeh chun duty po ho, frontline a che jouse mamo thi thi pon. Frontline a che hijongle in a um jong thi tho ahi. Hia chu adammo ho jong sotpi pi henga, adam a sanpem puma vah lele a, ahat hol lele ho jong, jingkah khat kah, nilhah khat kah, thi jong kium jalou ahi. Hichun tuni hin, Pakaiyin eihuhdam uva, eivah nalai jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Chule eihon ikichatpi u hi, lifetime a lou neh ding, lifetime a treatment che ding hi, eihon ingap lalpi u ahi. Hia chu u pao ahiloule sopi pao jong hi, lifetime a iti ding ham, ahinkhoa hita hi dialysis kibol bol jeng ding khat in aum tan, ngap lal um tah khat na chu ilah u ahi. Amavang hoitah ivet na le, ibu neh ho jong hi lifetime hi. Ibol itoh ho, jingkah nilhah ipam che ho, washroom iche ho, toilet iche ho, ikisil ho, abona hi lifetime ngan chang ahi. Hiche lang hi eihon igel ji pouvin. Amavang thil khat, lou lai neh ding ham, dialysis bol ding ham iti le, chuchu achom bel angin ingap lal uvin. Amavang bu ineh jong u hi, ihinna diu, idamna diu hi thotho. Tui idon u jong hi, idamna diu, ihinna diu hi thotho. Abonchan kia hi dialysis tabang, ahilou jongle treatment kibol tabang bang ahi jeh in. Tunin jong insung mite le, tunia birthday boy jong dialysis kakibol ding, lou lai kaneh ding in tang theilou hin, kahinkho lung kia lou kaneh ding tia ngap lalna lang lalou helin, hiche pa hi adang jouse jong hin lifetime a ineh idon u um soh kei ahi jeh in, hiche ho jouse hi igel them them diuvin, Pakai minin kitilkhouna jong iga nei nom uvin ahi. Pathen in tunia birthday imanpi pau, isopi pau, damsotna pentin, hinsotna pentin, lungmonna pentin, an neipi hin, chate hin, insung mite, ibonchauvin Pathen damna eipeuvin tin, ama jong tua kum 50 birthday iman bangin, kum 60 hin mangin tin, 70, 80, 90 ahin man theina dingin Pathen in vangboh intin. Idam uva ahile, Covid teng le birthday mang utin, amavang kum 60 ahung lhin tengle, tunia hilai leitol a umkhom sese in, bong khat ichoh diuvin, ana kigong cheh utin. Koiham khat ana sumil ama jongle, tuchung tabanga beidong tah ama jong, lhase thim tah um talou dingin, tuchunga panla ho chunga kipa thu seiyuvin. Kum 60 hung lhin phat le bong khat birthday in iman diuvin kinemin, ana galdot utin Pathen in tunia sopi pau hinsotna damsotna, amin loupi dingin pe jing hen ti chu iga sei hihen lang. Pathen henga keiman Pathen thangvahna in nei kating. Aphat achaina jong hung ding ahitai. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, navangbohna kachang uvin tunia, kasopi pau, dammo beiseina tamtah, akum akum a hung che hijongle, ama jong, hichan geiyin kidam intin kihing inte ti, ana kigingcha ta hijongle, nangma jal a, kum 50 lhinna ho kamu thei uva, navangbohna jal a, ka Pathen, namin loupi kaphonkhom thei jeh uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Ka Pathen, insung mite ho jong hin boipi mama jeng ahin, u le nao tamtah jong hin boipi mama jeng ahin, ahin boipi ho le ahin kithopi ho jong abonchauvin hejou ja hiu jongleng, tuni in birthday hi toh lhonin, ka upau, ka sopipau, damtheina le hintheina dinga kisalal ho jouse jong kageldoh uvin, amaho jong phatthei boh dingin na angsunga kahin taopi uvin ahi. Ka upauvin kengtoh a pat a alubung geiya nangman nasemsa ahin, asung laigil a um ho jouse nangman nahetna nasem ahin, kidang tah le thupi tah a nasem, wonderfully, fearfully created ahin, nangma semsa hi toh lhonin tuni in adamtheina jong nangma khut a kahin pedoh uvin, Pakai Pathen, ahin nikho le ijakai jong nangma khut a um hi toh lhonin, nangma in pui jingin lang, lhonpin lang, asung alaigil a umna nahin tamtah um a, alou jongle lhasam tah um hijongle nangman hatna pen lang, agu achang jong hatna pen lang, phatthei boh in lang, aphe amu jong phatthei boh peh kit in lang, athachung athaja jong nangman phatthei boh kit in lang, angaitona ho jong phatthei boh kit in lang, athisan ho jong phatthei boh kit in lang, damtheina hintheina kum 50 lhin banga, kum 51, 52 tia katou sim peh uva, ahin nikho le adam sunga jong lungmong lhamong a nangma hou thei ding le, insung mi le loi le gol ho le, chujongle gamsunga dinga jong naloupina phongdoh thei hi dingin, avelin ahinkho hi sunou kit in lang, suthah kit in lang, damtheina hin pe kit in tin na-ong sunga kataopi uvin ahi. Lou lai le ho jong phatthei bohpeh in lang, chujongle an aneh hihen lang, tui adon hihen lang, ahaina hu ho hihen lang, chujongle ipi lam, ipi lam hijongle nangma jal a ahinkho hi nangma nachuntup peh a, nakhut kom tung sunga nakoi jing a, asuboi thei, asukha thei a kona nahoidam a, gari atouna hijongle nangma naumpi a, gal lai tol lai hin lungdonna thei, tijatna thei, ama dinga ahoilou ama jongle Pakai Pathen nangman lungletna jong napeh a, damtheina jong napeh a, naumpi jing jeng dingin na-ong sunga avelin kataopi uvin ahi. Kum 50 kamu bang uva, aban aban a jong kamu uva, naloupina ho kaphondoh jom jing thei diuva, na-ong sunga kipa thu kasei uva, na-ong sunga kadei kangai ho kathum u ahin, in neipin jong damthei jeh a kipana jal le, mailam a jong nangma lhonpi ding ngaichat jeh in, maicham ahin semin hiche maicham jong ka upa uva dinga hi gimnamtui banga nasanpeh a, lolhinna jong napeh a, damtheina jong napeh jing ding ngaichat in, hijan a chu eihuhhingpu Jesu Christa mina naheng katao u ahi. Amen. Lungmon umtah in eipiu Reverend Pu chunga kipa thu seiyuvin. Tuin kipa thuseina, vote of thanks sei dingin Nu Lienniang Haokip nakou taute. Bonchauvin nilhah pha. Pakai aphai. Phat jousen Pathen thangvah in umhen. Kipah mong mong uvin, insung miten tunia kajolpa kum 50 alhinna birthday manga hung khom ho jouse nabonchauvin insung thagel in chibai kahin bol e. Kum 50 hi aman jong aseitan, man ding hi keiho insung hin kana gel phah lou ahi. Hijongle muthei louva Pathen in eipuina ho tunia kum 50 birthday kaman thei u hi loupi kasa mama jingin, hitobang phat mantam tah eimusah i Pau Pathen chu avelin loupina chang hen lang. Tuni birthday hi ahung kiman lona hi, aloi le pai hon hitobang program hi ahin gon ahi jeh uvin, amasapen in hitobang program hin gongdoh aloi le pai ho chunga amasapen in kipa thu kahin sei e. Chule tunia kin thempu eipanpi u Reverend Onpu ama jong phat kibichil tah, phat mantam tah ahin su-ong a, tunia birthday hitobang program ama jal a lolhinga um jeh in ama chunga jong Pathen min in kipa thu kahin sei e. Ajou a jong chun kajolpan jong ahin seidoh tan, hiche ahin seidoh lou jong tampi um ahin na, Pathen in ahe in. Amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule tunia sound system hin tohdoh, hin podoh hi Vava te hin po ahiuvin. Amaho jal a hi sound system hoitah nomtah iman thei u hi jal in amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule tunia camera, itu jingkah jong chun kajolpan asei in, camera jong kangaito tapoi, sum le pai hahsat jeh in atin. Kei jong chun nommo kasa thim in, ahinla aloi le pai hon ahin gel kit uvin. Sound, camera jong aiti a mangmo ding hitobang. Kum 50 lhinna birthday melchih theina, geldoh jing theina, ahilouleh mu jing jeng theina dinga camera hin podoh ho aloi le pai ho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule tunia ineh diu bu le bal sa hin tohdoh ho aloi le pai ho chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule Aloi le pai hon hin tohdoh jong leu, hin ne thei jeng lou hin na. Hin ne theina diuva, tu le cha hon, bu le me ahin honpeh jeh uvin, tu le cha ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule tunia vahchoina la eisahpeh u sopi teni chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule ahung ho jouse, khut choi bei in jong nahung pouvin, naphat mantam tah u nahin pehdoh jou uva jong, khut choi puma nahung uva, kilom tah a nahung vaipon jeh un jong, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Tui le tui lou le ibonchauva ineh soh kei diuva jong, ahung ho jouse jong ngailu tah in, insung thagel in tepna kahin nei e. Chule, tunia vahchoi la eisahpeh u teni jong eihin dindoh peh intin, kajolnun kipa thilpeh anei nom jeh in, anei nom jeh uvin, amani jong dindoh peh le kipa um inte. Amen. Tuni artist teni hi ngailutna neitah a kikou mong mong ahin, amani hi koi tom ahin. Ka tuteu ahin, ani nia hi. Kanu, kapa hile, Thangcha hile, kani Kimpuni ngou cha ahin. Ale, Chochong hile, ka unu, ka u Ngaihoi cha ahin. Ka tute mong mong jeh a chu ngailutna neitah a kikou ahin. Amani jong ngailutna neitah a, la ngaitah tah a hung sah hon jeh in, amani chunga kipa thu kahin sei. Thilpeh neocha cha hi, kaman dan ding kahin pe nom e. Kipa um e, themkhat in sei taleng, kajolpa hi, tuni nikho hi akum 4 val seh ahitan na. Koiman jong kum 1 cha jong dam dinga aginchat lou ahi, kagel ji teng le. Ajolpa hi, hin, phailanga dialysis dinga athah ji ana. Aga thah ji a le, nisum jan langa che ji phat achate koma, napapau hi ana thah ji uvin dam jong damsot talou ding ahi tin ana sei in na. Ahin, aseipa jong aum tapon. Ama jong in tuchana kum 4 val jen ahung dam hi kangaito ahile, taona hi Pathen asang mong mong e ti kamu in. Avel in Pathen kathangvah in ahi. Ama jong damsot intin, kum 60 birthday jong thupi tah hi sanga hi iman jo, iman kit diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in. Hiche iman theina diuva jong ibonchauva hi itaonau kangaichauvin, nangho jousen jong taonan nen geldoh un ti chu kahin seidoh nom ahin. Tunia nahung khom jeh uvin, nachung chet uva avel in kipa thu kahin sei e. Ken jong tuni hin kajolpan kum 50 birthday damsel a aman thei jeh in kakipah in, hijeh chun kipa thilpeh khat kahin pe nom in, aman eihin dingdoh peh le kipa um inte. Chan chu keiman kipa thu kahin seina hin tin, seikhel seival um le kangaidam utin, isei lhinglel um jongle alhing in neigelpeh un ti chu kataona ahi, kakipah e. Seina lang ina lhung tauvin. Phat kha taona ibol masang uvin kei phun dia kilom jep lou maithei hijongle pha ding ham tin kagel in. I umna mun u hi mun neo ahi jeh in, taona kiman chai le en ne dingin ding soh kei nau hen, achap le ho dingin hung boi boi jep ham kati in. I touna mun mun jong ma hin tou den u hitin, jong thanom ahilou le thil apoimo a ding lou um kei lou ho chu thil chom hin tin. En sim ho jong i tou tou na ma hin hin ho mu le na va jo ding ham tin kagel in. Hiti chun ana um u hitin tuin phat chaina le en neh taona hi Pu Jamkhopao Haokip mai. Phat taute. Nikho pha imusau Pathen thangvahna man lang. Ni uva le kei a dinga hi Pathen in eipeh hon hi pasal thum le numei thum ahi. Hiche lai hin, Thangkupau noiya chen nung jam tapon, tuhin numei ni le pasal thum aum uvin, hiche lai hi atah penpen, kathi ni le pui ding. Thangkupau hi, apen nikho Pathen in ahin tina, apen nikho pen a. Kum 50 chan hin pui Pathen kathangvah ahi. Kum 50 lhin lhin nga hi, akigunna ho, alunggel ana sam jongle, kipa thu tamtah kan insel le ban uva, kin jong, aloi le gol ho, tuna program hin jong le, insung mi che loi le gol ho jouse chunga jong, Jesu Christa mina kipa thu kan phon ahi. Chule, kasei ji hai din sunga, ipi min lungset tama ve. Sum le pai, u le nao, u le pai, khut u kiva hung louva. Thangpau ngailutna jal hung ho jouse jong. Tuni kum 50 lhin ni hin, kipa thu kan sei kit nalai ahi. Tamtah kisei le tamtah aum intin, phat jong ahung gei sang tan. Anjo a, kajolnu in ahin sei bangin. Ahung kihon bu le me ho hi. Tui tah kipa tah in nei ding um jong kan ti mo ve. Taona mang ngai. Ka Pau Pathen, Thangkupau hi. Anuai sunga hung pen nikho pen a tuni kum 50 chan hin pui Pathen nangma nahi jin, namin kathangvah nahi. Adammo sung hin Pakai, insung mi ho jouse kaboina chung uva, kamounu, aloinu Neikhohat, ahin boipi a Pakai. Tuni kum 50 chan a, ahin boipi jal in jong, kamounu jal in jong namin kathangvah nahi. Tuni, nacha Thangkupau in kum 50 lhinna jal hin, program kahin mang uvin, Reverend Pu Lamkai na kona program ho jouse. Chai chai nei koi jal uvin, namin kathangvah uvin ahi. Kum 50 lhinna kipana jal a, aloi le agol hon ngailutna jal a ahin sem u an ko hi. Tunia, kum 50 lhinna kipana jal a hung kalsong jouse kahin soh khop diu ahitan. Mihem kahiuvin, kamauva kilui, athenglou aboh kamu pouve. Pakai nangman athenglou aboh ho neilah lopi uvin lang, tahsa a damna, thisan pheina boh thenga pan thei dinga, neisuhthengpi diuvin nakhut kalhan uvin ahi. Ka program ho chomcha sunga hin, mihem kahiuvin, nalungdei lou kasei uva, kabol kha, katoh kha, panei ngai uvin lang. Tunia kum 50 lhinna kamu bang uva hi, kum 60 channa jong kamu kit thei diuva, kamauva neipui diuvin kati uva, program kitup tah neitesah uva kipa thu seija, ka hinkho man kona lhan lou a, Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Ni le lha ahsi ho khel lam a, Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, kal kangah lel Zion khopi. O chu gamlo ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi lou chu avah jing jing. Kangai gam nom a goldeite chun, hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing ui. Sahkal kangah lel Zion la ngai. O chu gamlo ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom. jing ji. Kan thei thu jong leng hi leiset a. Sot talou ding o ka hinkho hi. Tonsot khopi Zion ka lhun teng, sachim ponge kin Zion la ngai. O chu gam lou ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate le na. Kelngoi nou chu a vah jing jing. Ka galdot jing ka lungtup gam chu, sun le jan in kin ka ngai ngei jing. Ka pang thei him him poi ka ngaina. Ngaichim ponge kin Zion khopi. O chu gam lou ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate le na. Kelngoi nou chu a vah jing jing. Muthim um talou Zion khopi nom lhatsate le.